Pozdrav svima, dobrodošli. Evo ja sad igram sa Vindicator Vayne Ranked game. Ja se izvinjavam, snimam preko telefona, pa će biti možda manja slika. Ali dobro, nije smak sveta. O! Cup! Da, ako vam se svidio moj skin, subscribeujte, lajkujte i postavit ću i link u komentarima. Uzite u te komentare i dobit ćete ovaj skin, Vindicator Vayne. Prosto, inače ovako neću pričati, dobit ćete i vi i Vindicator Vayne. Što je mnogo dobro. Sljedeće pokazat ću vam, pri kraju ću vam pokazati. Ako uspijete da subscribeujte i lajkujte, ako ja podimamo više, sada lupim, više od 100 subscribe-ova, ostavit ću link. I uzet ćete Vindicator Vaynicu. Tu ću vam se pisati za kod i za sve. I ekstra je to skinova, First Blood uzo je Blitz. Ne vidi se. Sve će se vidjeti. Nije svidjelo da je uzo First Blood, da je Blitz uzo First. Da, Blitz je na topu, RTDLR. Što bi rekli moji drugari, idi bolan oko, idi bolan, umij se, okupaj se. Odi deci, odi jebem ti kevo ja. Opa, kako se to radi. Opa. Op, cup. O ne. Za malo nekog je dobro, imam i heal. Daj bre, šta radiš, Trinda, mater ti jebem ustašku. Sad nije pocrka smo. Bre fida. Usta buljava. Inače sam ja teo Troll Pick, jesam imao bi Troll Pick. Jo! Ta me je ubila! Report Annie, please. Annie, ti si reportovana. Ćao, Annie. Meni nije problem još jedno, ne prišao. I want that. Sala. Jebem ti kevo ja, ustašku. Please, jebem ti mater. Tako i džut sam. Sam i džut. Slabo je šice. Šice ima 22 farma, to stiža. Neće valjda da me stigne. Pa brate! Otkud ova sonaka sad ode koji kurac? Brate, meni ovaj... Da sam ušao u ovo gumiš.
Ja, sarakas, da mi benzin, Sumnite. Alo. Da sam toliki noob, šta sam uradio? Ja sam. Sad. Ovo je šica jaka 0-0-1-3 stvarno. A ja 33, ona 3-100. Blitzcrank. Ja sam trebao na onu dupika. A pa navalio. Da sam rekao na onu vežica. Ne bi bila više ni živa. Da li još ne multi? Sad ću ja da ga dobijem. Samo da dobijem pre nje ulti, molim te Bože. Sad molim te. Samo da dobijem pre... nisam dobio. Samo da dobijem pre nje. To bi bilo fenomenastiko. Mašite li moći? No, ja ne mogu nijedan moći. Nijedan. Poladi moći. Healaj me. Majko mila. Minion. Eto ga. Evo ga još jedan. Nijete tamo, nijete. Pa ja sam farmo kad se jertate. Stašu putem si trebao napraviti. Džuka! Ajde tamo u zid. Ti neću na zid. Pa kad vezano nema niko da ide s farmom ovako, eto. Evo nam. Joooo! To. Ave. Ide bola, okupaj se u misa. Dan. 50 farma za 10 minuta. Skodno, odgoj. Još i to 41, pa... Koliko je baš me... Još si ti imao oko 150 minuta. 152 minuta. Ništa. Evo da vidi to. Ide volan, okupaj se u misa. Oho, svi imaju po kill sam i ja. Ulic ima 3. Sad imamo i attack speed. Ćemo li ga imaš? Aj ti tamo. Aj prezaj meče meni. Što me nervira? Pa nam dobro se nećemo. Ne. To. Ja, trenim da vrate 1-4. Opet je blicu cepio.
Ultat će. A ne umeš i ti da ultaš. Valjda. Dudlaj. Idemo. Pa imamo treba ništa. Ok. So, Ash don't have boots, joj mentalač, ko ima sam da se pa... kada? Nope. Trenda. Pa izvini, ja je ne vidim. Možeš da kažeš don't vidim. Zašto ima to? Što si rekao don't vidim? I ti vidiš ovdje da si... Ajde opet. Joj, žvore, te fažon će te kukuje. Joj, žvore, onak napadnu, ja ću nam ne izbaciti. O, gdje si, maco? Fuck, brate, koji si ti noob? Dakle, ovo je dvolki damage. Gledaj sad, nisu sve će sad uraditi. Da vam uvarim. Wow, ovo si nisi ubio. Bravo, Varvik. Gledaj pa toliko je. Toliko je, mogu se kladnio. Gledaj. Šta sam ti rekao. Dala, Slovenac. Ova još nume da farma je 75, ona 55. I evo, sjetila se idemo ovdje. Ladi, majstore. Pa pogledaj šta radiš! Ne mentalaču. Svi debili, debili do debila, 618. Ne mogu se nervirati. Hristofan. 3-1 ahri. Ja najviše imam kilo. Mnogo ja cepim ahri, su bez, a najviše imam kilo. Idem ja na voc, on kurvu neka hvala.
Ćao. Znači, ti si mentala. Jeste bi volila da crknete bravo, blic. Daj, brat, umeš da staneš da krcaš. Brale. Šta je to? Igrica rock'n'roll, cela Jugoslavija, sve se oko tebe ispravljaju zavija, igra rock'n'roll. Znači, report Sindra feed. Report Sindra feed Ahri. Stanova i čao. Yeah, to a bad game. Mjesto što stvaraš da je bad game. Jo, ću zonit. Prefinala si, šta ću sad?
Ujebote. Kad se ovako nahilala. O ne. O ne, o ne. Ćao, zdravo. Cepovi. Warwick beže nas. Tako. Bravo, nešto iznad red. A, evo ga. Dođi. Evo ga taj Warwick. Bravo majstori, fokusujte i ja svakam. Bravo, ekstra. Lakše će mi bude ako kupim stat. Crče. Ispade koji iz džipa. Će rade baron, ali sveće. Smajtuj Warwick. To VV. Evo ga, bijemo im. Ne trajamo još. Crko je. Dalje je pobegao. Jebi ga. Za malo jerbe. Jerbike. Kada razlika nekog scenarija valjda farma. Bože, dakle mentalaču, vamo. Daj, brate, 3, petoro na mene, dođite, svaka vam čast, petoro na mene. Mrš goveda. Svi na mene, najbolj. Što sam da i carry, svi na mene. To najviše sam da i carry. Neću surrender, neću. Niti su. We can win, pa kad bi imali da fokusuju Tešicu i ja, mi bi čas posla pobedili. Molim, ne. Jedan. Znaš što mi pokrade? Niko ja to kurva. Pa nosi se. Ne mogu se nervirati što mi kradu. Ha! Bravo, Arik. I sad kupim, i sad bi valjalo mi. I sad ja idem kupim strategiju. Ali moramo fajtiti radimo. Ja begaj. Ti što smara. Pa moram da šturamo.
čuvaj me! A čuvaj me, jebem te mater ustašku. A, sad čuvaš, a? Ma ne mogu idem ni na B. A neću sad ni da ide kad mi ovako neće def. Ja, to je blic. Ha, zna se. Dam ti mater. Sprljivo, ne sme, mora se pripremi. Ako kukuje. O, bravo, jedan. Jedan ono, kako da kažem, peder manje. I ovo je drugi peder manje. A ja neću crkna ko. Ja sam vam ponavljala se gdje. Ja sam vam ponavljala. Ne veze, 5-7. Ali je kivnulo. Idi volan, okupaj se, umeć. Ja. Pa jebi kvarik. A ko je znao da je tu eš? A brate, why no tell me Ash is in the bush? Jebem ti mater, neću surrender, no sur. I eto, bye bye, eto ko peke. Za džabe pričam na sur, pa će gajke. Ulta, čao, Eni. On ne bi bio pogodak kod njega. Ovo je pagulo zato što se desilo. Ovo da svi znate. Ovo nije pogodak. Ne! Dobra. Ajde. Eto, ja sam bio zadovoljni. Sad ti Sindra iz defa i bit će ok. Eto, zadovoljni. Da li ti seljaci? Da li je blic uzo 8 koji je -5? To je defa, bravo. Bravo. Ne, veze da izgubimo, ali morat ću na prvi da reportujem. Jani, što nije pomagli za KSV, i za feed, trendu. I to je tamo, nije da će reported. Blisto da napadne trendu. Blic si da ubije. Blic nam je, kako da kažem je. Ćao. Ja, ne! Barem smo. Blicu kranka cepili, eto. Brate, kupio sam sve za attack speed 2.9 attack speed. Sad ću početi da budem damage i pobjeda. Jel imaju? Nemaju kuzbaru. Evo, uzeli barona. Tehu kurac sad. Ali je tek 5 game. Ja ne mogu ništa. 5 game. Šta, uzeli baron.
Barem soraka nema. Barem jedan da ga nema. On nigde nije bez sorake. Bez peđene snitve, barem. To toliko teško dobijete. Ja s petoro dobiju Eš i Ji. Da, evo ga stiže. Da se prokoči. Bežite odatle. A ja sam rekao da bežite. Moram mešati. Dajte. Ajde idu Nexus. BG ne veze, kao što sam obećao, ako subscribe-ujete i lajkujte, onda bi 100 subscribe-ova, ćete link sa Indikator Film. Vidimo se.